Schizophrénie linguistique de Jean Arsenault. I will not speak French on the school grounds. I will not speak French on the school grounds. I will not speak French. I will not speak French. I will not speak French. Et ils sont pas bêtes, ces salauds. Après 1000 fois, ça commence à pénétrer dans n'importe quel esprit. Ça fait mal, ça fait honte. Puis là, ça fait plus mal. Ça devient automatique. Et on speak pas French on the school grounds et ni anywhere else non plus. Jamais avec des étrangers. On sait jamais qui a l'autorité de faire écrire ces sacrées lignes à n'importe quel âge. Surtout pas avec les enfants. Faut jamais que eux y passent leur temps de recess à écrire ces sacrées lignes. Faut pas qu'ils aient besoin d'écrire ça, parce qu'il faut pas qu'ils parlent français du tout. Ça laisse voir qu'on n'est rien que des Cajuns. Don't mind us. We're just poor coonasses. Basse classe, faut cacher ça. Faut dépasser ça. Faut parler anglais. Faut regarder la télévision en anglais. Faut écouter la radio en anglais, comme de bons Américains. Why not just go ahead and learn English? Don't fight it. It's much easier anyway. No bilingual bills, no bilingual publicity, no danger of internal frontiers. Enseignez l'anglais aux enfants. Rendez-les tout long, jusqu'au disco, jusqu'au Million Dollar Man. On n'a pas réellement besoin de parler français quand même. C'est les États-Unis ici. Land of the free. On restera toujours rien que des poor coonasses. Coonasses. Non, non. Ça gêne pas. C'est juste un petit nom. Ça veut rien dire. C'est pour s'amuser. Ça gêne pas. On aime ça. C'est cute. Ça nous fait pas fâcher. Ça nous fait rire. Mais quand on doit rire, c'est en quelle langue qu'on rit? Et pour pleurer, c'est en quelle langue qu'on pleure? Et pour crier et chanter et aimer et vivre,